muse ma si so apala tanda ida on, ai setipis bulung ni sangge-sangge do. Iba ni koperku lo, ini berat. Ih, bawa iba. Dan kayaknya kan. Apa, Bu? Dia itu suka minta-minta sama si Hojot. Ai tung idokkon ho ma pe bahagia au dohot si Tasya. Ndang tentu i. Aha do paimaon? Ndang adong hudok, naeng tu rancit do rohana. Memang ndang pantas i tu ho. Oma, laho ma jo au satongkin ate. Naeng mangalap boru ni raja i do, Oma. Di toru nai jabuna. Toho do amang na nidokmi? Ai baru ro dope hita tuson. Tor sadihari do dapotmu. Ai tupa na margabus do ho naeng. Masa margabusi ho tu na tua-tua, denggan-denggan do. Molo na adong boan ma tu jabu on. Ndang sabar be oma. Ai sahalak niba nama ndang adong pahompu di huta on. Sude, nga adong pahompuna. Nga adong na SD pahompuna. Iba digan ma. Sabar ma ho, Ma. Anggo sahali on ingkon laho do mangalaphon boru ni raja i, so patandahononku do tu oma i. Ai toho da amang da. Oh, olo, olo, Ma. Ala amang ma. Na denggan i alak da, Ma. Oh, olo, olo, Ma. Na burju do, Ma. Bagak do nian. Ba, anggo bagak bohatan, bagak ma da oma, bagak sian oma. Ai memang au do bagak. Boha baenon. Bagak pe sian oma. Ai aha do maksudmu bagak sian oma? Ai didok bapakmu, oma do bagak di huta on. Ro pe au tuson heran au do santik. Bapa i ma, Ma, asa hualaphon da, asa berengon ni oma i so bagak hamu ate. Boan ma ne, asa tabandingkon na i so bagak antara hami. Oke, oke, Ma. Asa hualaphon satongkin da, Oma da. Laho ma ne, Amang. Hati-hati da, Amang, di dalan da. Oh, olo, olo, Ma. Tinggal sisir, Amang. Oh, nyon, nyon. Pailaonan ni bobonong ni. Bagak inna, ibana sian. Nomor dia harus dunai sian, anakku. Mau datang calon mantuku lo. Jadi mau kutelepon dulu Eda si Nopel. Halo, Eda. Iya. Akunya ini. Ada ceritaku, Eda. Si Hojot. Iya, anakku satu-satunya. Mau bawa permain dia. Iya, permainku lah. Masa permainmu? Jadi dah dibilang dia, cantik katanya. Katanya lebih cantik dari aku, Da. Tapi kurasa memang aku lebih cantik sih. Iya, nanti kukabari, kutunjukkan fotonya nanti, kuupload di FB nanti. Iya, Eda. Iya. Datang ke rumah ya. Oke. Pakai lipstik dulu aku. Tunggu datang permainku itu, biar nggak lebih cantik nanti dia dari calon simatuanya. Ah, burju do, Mak, i. Hita ma di. Ah, be. Songon na maila do nian. Maila? Burju do, Mak, i, beta ma. Oh, na boru di jabu ada do tu. Holan oma do si, holan oma. Beta ma, beta ma. Eh, na leleng ma anakkon. Itupa na margabus do ibana, didokkon na mamboan parumaen i. Eh, itupa na digabusi do, itupa na tu kodian do songon bapakna. Ah, leleng na i. Ditelpon jo. Di nomorna. Oma. Eh, bah. Baru pe naeng hutelepon anakkon. Bah, lura do, Mang. Nga be, nga be, Oma. Eh, siap. On do parumaenmi, Oma. Bagak do kan, Oma? Bagak do, Mang. Bagak do sian oma kan? Otik do tingkatan na ginjang ni oma, alai hira bagak do oma huida. Hita, hita masuk. Ah, sai aha do, Oma? Aloja ra hamu. Aloja nian hami, Oma. Ai sian dia do roha parumaen on? Ai dia do roha inangku tinggal? I ma da namboru, di toruan an do molo anggo tinggal nami, goar ni huta i huta Sibarbarlosung ma goarna namboru. Toruan dia do maksudmu? Na i jonok an do maksudmu? I do namboru. Jonok do i. Nga jam piga hupainte halak on ndang marna ro. Na sian dia do ho amang? Na lain-lain dope dalanmu sian i? Jolo hundul-hundul na i pe hami dope i panatapan an. I do. Asal ma denggan-denggan i ulahon hamu amang. Olo, denggan do, Oma. Olo. Jadi apala boru aha ma ho? Molo au nian namboru, boru Pardosi ma. Oh, molo Pardosi. Goarhu si Basa ma dijou namboru. Nga mauas rohamu. Buat ma jo teh sate. Ndang pola nian namboru, alana baru minum pe hami nai pe sian panatapan. Ai do hape, songon hulompas ma muse nai pe air panas. Na adong besi himam ma, molo sai ho ma inang mangalompa tes jolo. Mangalompa nok hita ate. Na uli namboru. Abal ni hata ma. Ai di dia do ho karejo? Puji Tuhan ma nian namboru, nga lobi 3 taon au nang karejo di SMA Parepare. Alai honor pe nian namboru. Honor? Sadia ma gajimi? Tu para masibadakmu ndang cukup i. Tu para ijalo ho do sian anakkon nai. Pasibadakmu. Ah, oma on nian. Sai holan na baen hansit ni roha do oma. Ndang hea ijalo si Basa on dope hepengku nanggo salimper 5 bulan pe ndang hea ijalo. Ah, ndang serius au nai pe inang. Gere-gereku di. Ai ho pe aha. Ai boto ho omakmu. Ai so serius nai, bercanda nai pe au. Tor murhing-murhing. Iboto ho do inang si Ojok nami on. Anggo si Ojok nami on nga berhasil on. Ai sude do aha hujalo dilean on do. On ma jabu ni ompungna on. I do mambangun i. Jabu nami di Medan, beton do, martingkat do. Ai ndang adong molo ise ipatuduhon naboru, holan manunjuk pe on, tor olo do naboru i. Jadi molo apala ho Basa, tabunganmu nga sadia nai? Ba anggo tabungan do nian namboru, ndang pola sihataon i nian alana saotik do anggo tabunganku, iboto namboru ma sadia naeng molo gaji ni honor. Saotik? Jadi na gabe mate-mate tu anakkon na mannon angka sude aha i? Biaya i? Ai kalungmon aha di, mas do i. Ai sehera imitasi do huida kalungmi inang. Ah, oma on. Sai tor na rarat do sungkun i oma. Gabe sidang sungkunon nian amang. Na sahera aha do huida, hera na so pas do mas. Ndang sungkunon sude, be ko sungkunon do sude bebet, bobot. Na nunga i hata i jolma iba disan, maila iba. Ba do anakkon. Ai anggion pe muse ma si so apala tanda ida on, ai setipis bulung ni sangge-sangge do. Molo so apala so pajonok nai pe butihon na tarida na kalung i. Nga sae be oma, gabe rarat do hubereng pangkataion ni oma. Na roha i oma, tingki mamereng ompung au tu huta on. Si Basa on do na mandongani au laho manjaga-jaga ompung. Anggo halak oma i Medan do disi. Ai ndang na arta hubereng sian si Basa on oma. Alani haburjuonna i do oma. Toho do i ndang alani arta. Alai boi do marbadai jolma alani arta dung berumah tangga. Makana apala disungkun oma i. Ai hudok pe i amang, asa denggan-denggan do area rumah tanggamu. Unang annon ala dibambaen arta gabe adong parsirangan. Ai adong do songon i naboru sonari, holan arta ni na baoa i do diida-ida. Holan na bilanja ma annon karejona. Apalagi ndang iboto mansari, gabe ma annon parbadanmu di sada rumah tangga i. I ma dalan ni parsirangan. Toho do nian na didok ni namboru i. Au pe sadar diri do, ndang adong di au. Alai, ala na holong do rohangku tu Bang Hojot on. Ndang alani arta makana olo tu Bang Hojot on. Muse namboru, hami pe nga. Pete, pete, inang jo. Ise naeng na manalepon? Ise oma? Ise parmaenku do par Jakarta i. Ise parmaenmu par Jakarta? So huingot be goarna ise, ise paribanmu. Si Tasya do? Ide, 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 si Tasya do hami goarna. Di Jakarta di, Jogja. Oh. Halo, permainku yang cantik. Oh, emang. Oh, ning ro nama ho tu jabu nami on? Mandulu si Hojot. Paribanmi. Ina lagi dison do sonari. Oh, olo inang, olo, olo. Jadi ingkon jemputon ni si Hojot nama ho. Itu loket dia? Oh. Marsirangi ate. Olo, olo inang. Olo, hudok pe si Hojot. Amang Hojot. Ai lagi ro inna parumaenku si Tasya, paribanmu. Si Jakarta nga i loket sonari. Jalak jo amang jo si Tasya i. Ah, oma on. Ai ndang nunga sian jabu on i oma. Nga iboto i dalan tuson. Balot ma i dalan i. Molo ndang ibereng angka angkot i sanan. Ai hon nian, dalani na iboto koperna. Boha baenon na mamboan i mandalanimu. Unang sai tega-tega ho tu paribanmi. Alak ma nian amang. Itu. Alak ma nian. Lagi dison si Basa oma, baru pola tinggalhononku. Gabe ise donganna ison ni. Ah, nggak apa-apa nya itu. Ai satongkin do ho laho amang, ndang na gabe main na tolu jam ho isi. Holan mangalak si aha do si Tasya. Ate Basa, ndang pola boha hamu tinggal ho satongkin, ndang na terlalang aku i jabuna. Ndang pola boha nian namboru, dok ma dialap abang on si Tasya i. Pe ma bang, alap ma paribanmu. Ndang pola boha, molo laho au. Ndang pola bang. Alama ne, sai sungkun-sungkun ho nga i ngolu. Laho ma satongkin ate dek da. Oke, oke. Laho ma so ate ma da. Olo, hati-hati da amang da. Olo, olo ma. Jadi nga piga taon hubunganmu dohot si Hojot? I ma bo, na pas na mulai i ma si abang Hojot dohot ompung tu huta on. Kurang lobi 5 taon ma hami naung marsitanda. Oh, na sinarahe i na laho i si na lari si Hojot sian jabu ate ho. Nga diingat bo be. Jadi nga 5 taon ate? Nga bo. Nga leleng. Boasa boi tahan hamu songon i leleng? Tahan si Hojot. Rap dohot ho. Jadi berapalah satu bulan dikasih si Hojot kami ni nang untuk uang bedakmu? Ndang adong bo, ndang adong hea hujalo manang saliper pun ndang adong hea hujalo sian abang i. Cuman memang pas hea memang sahali disungkun abang i, alai memang ndang adong hujalo. Ah, nggak percaya bo unang. Si Hojot kan baik. Mana mau si Hojot nggak mau ngasih-ngasih. Kadang orang lewat aja dikasih dia. Nggak mungkin nggak dikasih samamu tiap bulan kan? Ndang adong bo. Unang pola parsoada i, ndang mungkin ndang adong. Jujur ma tu bou. Ndang pola boha dohonon ni bou, ba sadia ma i hepeng ni si Hojot i. Toho do bou, memang ndang adong dilean abang i tu au tiap bulan. Ndang adong inna di perkiraan ni bou i. Ya sudahlah kalau nggak mau jujur. Alai ndang lomo roha ni bou songon i ndang jujur tu bou. Boha ma baenonku bou, asa porsea bou, memang 5.000 pe ndang adong sahat tu au gaji ni abang i. Ah, i kejujuranmu ma i. Boto bou di bagas roham, mending aha sonari padokkon i ho. Rupana lagi dimaki-maki ho do bou sonari. Sebenarnya bou nggak sukanya parumaen bou nanti orang kampung. Bou maunya yang dari kota. Jadinya kan nanti bou nggak malu. Toho do memang bou. Au memang parhuta-huta do. Alai age pe parhuta-huta au, ndang talu au molo di pendidikan, dipasikolahon natuatuangku do au. Huboto do memang boru ni na pogos au, jala huboto do memang namboru dohot bang Hojot pe adong do artana. Alai molo mardongan-dongan pe au tu abang Hojot on ndang ala ni arta bo. Ala ni holong ni rohangku do tu bang Hojot. Bang Hojot pe songon i. Ndang ala ni arta bo. Porsea ma bo. Ya sudahlah. Eh, tapi tunggu dulu. Kayaknya udah datang mereka. Udah ribut-ribut. Eh, Iban! Ih, Iban, koperku lo! Ah, bawa ma. Bawa! Iban, ih, koperku lo, ini berat. Ih, bawa, Iban. Ah, kadung na mentel lo. Dison, dison, dison. Is, Iban, ini lo. Kau kasih tahu sama Boya. Ai, boasa naeng ribut i? Mangan jo pe permen i, Ma, na mentelan. Bau, na baru. Aku tak datang. Oh, cantik aku kan, Bau? Ih, cantik kali, Nang. Ayo, ayo masuk. Perlunya aku buka sepatuku ini? Ah, bukalah, Nang. Nanti kotor nanti. Aku nanti takut ini dicuri orang pula. Ah, mana ada yang nyuri? Kalau curi pun nanti dibeli si Hojot. Berapa lah itu? Oke lah, Bau. Oke. Banyak uang si Hojot. Cantik kali tasmu ini, Nang. Iya dong, Namboru. Itu harganya 3 juta loh, Namboru. 3 juta? Iya. Itu LV loh. Is, itu LV. Kayak gini. Jadi kayak mana lah itu, Bau? Cuman satunya. Ah, nggak apa-apa lah untuk Bau. Sekali-sekalinya Bau minta. Untuk Namboru tercinta, apa yang gak kubuat, iya kan, Namboru? Iya. Duduk, duduk dong. Oh iya, aku duduk di mana, Namboru? Duduk di sini aja. Geser dulu, Nang. Geser dulu. Biar muat permainku ini. Ini siapa, Namboru? Itu tadi dibawa si apa, paribanmu si Hojot. Dari? Katanya dari, ah, entah dari mana tadi dibilang, Bau pun udah lupa. Jadi ini siapanya si Hojot? Eh, kamu siapanya si Hojot sih? Siapanya Bang Hojot? Hah? Langsung na ribut do si Tasya on. On dongan-donganku ma, on dongan-donganku. Apa sih dongan-dongan? Amak te, pacar, pacar. Eh? Kau tahu pacar? Iya, pendamping hidup. Ah, Namboru ini pacarnya si. Ah, tung na mentel ma on, Ma. Belum adanya Bau bilang, entah Bau jadikan. Betul, Namboru. Iya. Aku datang ke sini. Masih dongan-dongan ya katanya tadi, nggak ada dibilang sama aku itu pacar. On pe si Hojot on, adong na i pe didok ho halekmu on? Nga hudok na i pe tu oma, jalo parmaenmu ma on ningku tu oma. Hape sai aha dope tu oma tu si Tasya on. Ih, kan Namboru, ah. Kok kayak gitu? Aku capek-capek ke sini jauh-jauh dari Jakarta sana, nemui paribanku malah ada pacarnya. Ah, sebel kali aku, ah. Kan Namboru, ah. Nanti Bau katakan itu kau bersabar. Ah, betulnya Namboru, ah, nanti. Nanti lah. Apa, Nang? Janji ya, Namboru. Iya. Kau usah kuat-kuat suaramu. Oke lah. Sabar ma ho, Dek Basa. Memang na mentelan i pariban niba i. Ndang tumangun mula, Abang. Ndang, so ma ho mangkatata jo hita muse. Betul ya, Namboru? Janji ya. Jadi, Kak, siapa namamu? Basa, Kak. Tapi ngomong-ngomong lo, Kak, dulu, udah lama sih ini, pernahnya dibilang paribanku si Hojot ini, aku nya jadi parumaennya Namboru, jadi istrinya gitu loh, Kak. Ayo, pe tahe si aha on, si Tasya on. Tingki gelleng do didokkon i, ndang marroha dope iba, ndang marroha dope iba si Saraha i. Ih, aneh pariban ini. Gara-gara itu loh, Iban, itu yang kuingat, makanya aku datang ke sini jauh-jauh loh, Iban. Ih. Intina sonari nga be donganku be si Basa. Ndang si ingot-ingotan be. Gak terima aku, Iban. Atung na mentel do tahe on. Ah. Ah, beta ma, beta ma, Basa. Di luar ma jo hita mangkatai. Tentu dia mau, Amang. I teras ma jo hami mangkatai, Oma. Oh. Tuh kan, ditinggal lagi. Mangkatai ma jo hamu pariban dohot Oma da. Di luar ma hami. Olo, Amang. Naeng godang si hataku dohot parumaenku on. Ya udah, Namboru. Bisa masuk tadi. Kata-kata kita sih. Ya, ima tahe. Dik, na so tung dia roham ate. Alai didok pariban i na pe songon i. Ba, menuruthu tong, Bang, ingkon jelashononmu do naeng kan hubungan on sebenarna lanjut do manang na ndang, alana hubereng na i pe namboru ndang lomo rohana ro au tu jabu. Jala namboru pe lebih, boha ma dohononna ate. Memang hera na so adong memang restuna molo talanjut hubungan on. Daong ah, olo do i. Memang songon i do pangkataion ni pariban i. Memang molo ma i, memang molo laos ditanda dope ho, makana songon i pangkataion i. Pola dung i lam ditanda ho annon, ndang pola boha be hurasa be. Boi ma annon ani. Daong, Bang, molo menuruthu pe memang namboru pe ndang lomo rohana mamereng harorongku, jala ndang lomo rohana mamereng hubunganta on. Alana sian pangkataion ni namboru pe pas laho na i pe abang mangalap pariban ni abang tu loket, memang mandokkon Unang ma lanjut hubungan on, alana memang ndang lomo roha ni namboru mamereng au. Sian hatana pe memang hera na gabe au do annon na gabe manegai masa depanmu. Daong, Dik. Unang pola pabiar ho roham. Ai au do mamboto na di rohangku. Unang pola pabegebege hata ni oma i. Intina, ho ma na hupillit na undenggan na laho di au. Jadi unang pola mabiar ho. Muse basa molo mengenai masa depan na didokkon ni oma i do, ndang hok taboto i. Holan Tuhan do boto i basa. Ai tung didokkon oma pe bahagia au dohot si Tasya, ndang tentu i. Ba tupa na lam hancur rohami dung haduan. Jadi hupillit pe ho, ala naung huboto songon dia ho, nga leleng hita mardongan, nga leleng hita marsidandan. Ba nga huboto songon dia be sipat-sipatmu, haburjuonmu. Makana hutodo ho. Jadi naung yakin do abang di pilihanmon sonari? Ba molo nung didalanan do saleleng on, nga yakin be au be tu adik be. Parjolo ma adik tu jabu, jolo uang pas telepon da. Mana setuju sama si Basa itu? Gayanya aja, ih, norak kali loh. Iya. Iya kan, namboru. Ih, norak kali gayanya si, apa itu, si Basa itu tadi. Ah. Itulah, Boru pun gak suka nengok gayanya. Masa ke sini pakai celana jeans, pakai baju kaos oblong? Iya kan, namboru, is, masa gayanya aja tadi. Nampak kali memang orang-orang susah. Iya, makanya Boru tadi kurang srek nengok dia. Udah kalungnya lagi apa, kecil. Itu lagi, namboru, ih, tipis sekali. Paling berapa gram itu? Iya, setipis sange-sange udah Boru bilang tadi. Gini lah maunya cantik dilihat orang, jadinya kan nggak malu Boru nanti. Iya lah, namboru, harus komplit semua, ada gelangnya, ada cincinnya gitu kan, namboru. Dan kayaknya kan, apa, Bu? Dia itu suka minta-minta sama si Hojot. Ih, kok gitu? Ih, berarti dia cewek matre dong. Iya, tahu tabungannya. Tabungannya katanya nggak ada. Ih. Dia kan cuma honor. Itulah, makanya Boru takut si Hojot sama dia. Nggak setuju Boru sama dia. Iyalah, namboru, sayang kali lah cewek kayak gitu. Makanya Boru bilang si Hojot itu samamu aja. Iya, namboru. Iya. Betul ya, namboru. Iya. Aku kan, iya, bagus, cantik. Ah, perhiasanmu, iya, ada uang, ada apa. Dia. Iya. Kerjaan bagus. Kerjaan bagus. Cocok lah disandingkan sama Bang Hojot. Jadinya kan nanti Boru nggak malu kalau dibawa apa. Dibawa ke pesta pasti Boru bangga. Ini kan iya kan, namboru. Kalau Boru lihat perhiasan dia, pasti Boru jadi bahan omongan. Iya kan? Ih, kayak mana menantunya itu? Kok kayak gitu perhiasannya? Nanti kan, ih, nggak sanggup Boru. Makanya bagusan kamu aja sama si Hojot. Iya lah, namboru, udah. Dari dulu pun Boru udah setujunya. Aku nggak sabar lagi lah nikah sama Bang Hojot. Iya, nanti Boru urus sama si Hojot. Maunya itu si Hojot itu dengarkan mamanya. Kayaknya sih iya. Iya, mana mau dia melawan sama mamanya. Iya. Si Hojot baiknya, tapi nggak tahu ya dihasut-hasut dia. Entah jadi pelit nanti, Bu. Itu mau kubilang juga. Boru itu agak ragu. Apalagi dia kan orang kampung. Orang kampung kan, Bu, orang pedalaman. Masa bisa si Hojot suka sama cewek kayak gitu gitu loh. Iya. Kerjaan si Hojot bagus, punya mobil, udah bangun rumah. Itulah, Bu. Takutnya nanti malah dipelet, ih, sayang kali lah itu. Makanya Boru bilang, jadi baik-baikin aja sama si Hojot itu, paribanmu. Oke, siap, Bu. Iya. Lama kali si Hojot ini sama si Basa. Yang kemananya mereka pergi? Iya kan, Bu? Bu susul lah dulu. Iya. Aku aja yang susul. Nggak usah, Boru aja. Entah-entah udah dihasut-hasut si Basa itu, si Hojot. Itulah, Bu. Habis pergi lagi mereka. Takut aku, Bu. Laho ma jo, Bu. Atik na dor ma i do. Sai ida Boru jo da halak i meneng di dia. Iya, Bu, iya, Bu. Hati-hati ya, Bu. Iya. Lima ho, Dik. Na ilegai oma do ho? Ndang tahu be, Bang. Memang kontak on nama hubungan. Aha maksudmu? Paima so, paima so, paima so Basa, aha maksudmu Basa? Asa songon i mangkatai ho Basa? Agu ma huri si Basa on. Na aha dohonon ma tu ho Basa? Bege jo Basa, aha dohonon ma tu ho? Denggan jo, denggan jo mangkatai, denggan jo mangkatai jo. Nama huri haroa. Ayo, jo Basa. Na baru haroa. Haroa jo, jo Basa. Ojot. Ah, na baru do. Unang, unang, unang bege-bege aha. Na baru do. Ndang adong hudok meneng aha. Paima jo ma. Aha do paimaon. Na baru do kono matu si. Ndang adong hudok, na itu rancit do rohana. Memang ndang pantas itu ho. Coba setur tangis songon i. Bang, goci rohana. Ita. Molo naeng laho ibana dok laho. Unang ambani. Molo naeng laho ibana dok laho. Terus saya bani. Basa, Basa. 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 Basa, Basa, Basa. Basa, Basa. Laho. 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 Paima jo, paima jo, Basa. Aga, jadi emang jangan lo jaki baik kalau nggak malah au. Nih. Basa, Basa. Na baru Basa, paima jo Basa. Ning. Ah, ago ya, Bang. Ayo dia. Ayo dia. Ah, taba. Adong pe adegan na lain. Hot nih marlawa. Musuh. Oke, oke, oke. Oke dah. Otaknya aku rasa aku tuh yang baik lah, aku rasa otaknya nau. Sampai kering air mata. Sude sukun-sukunan ni si Tasya on. Pendamping hidupmu ma on. Asa iboto Tasya. Ikan Iban, tengoklah nanti kuadukan sama Boya. Ih, ah, nggak suka aku. Laho ma stok da, Bang, da. Laho ma nian, Bang. Hati-hati da, Bang, da. Laho da, Dek, Dek Besa, Dek Besa. Besa. Isi teh. Isi teh. Ulang, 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 ulang. Isi teh. Wah, wah. Ndang pola boha nian namboru, ba ison ma hita na dua, dok ma ialap abang on parungka. Pariban tu kan. Ih, kan namboru ah. Kok gitu? Aku capek-capek ke sini jauh-jauh dari Jakarta sana. Nemui paribanku malah ada pacarnya. Ah, sebel kali aku ah. Astaga, bilang. Ya, saya mantap ini ya. Wah, sama Michael Hori ku aja loh. Ini saya sini sih. Udah. Aduh. Sera na situruk ningon. Karena hola kali na bege. Oke. Tu ho do amang na didok mi? Bah, sanda do ho. Oh, olo, olo ma. Na burju do ma. Bagak do nian. Ba, anggo bagak boha tan, bagak ma da oma, bagak sian oma. Ai memang au do bagak. Boha baenon. Bagak pe sian oma. Unang tong lah. Sudah marah kan, lanjut terus dah. Bagak. Ayo, dah. Tunggu lu mangalo aku. Tunggu lu mangalo, Bang. Oleh nga, teng. Isi dokon. Gimana? Nah, kurang. Kayak biasa, sesak napas. Cantik do songon oma, do, cantik. Sada do na hurang. Ndang reteng songon oma. Oh. Oke. Jadi apala boru aha ma ho, Inang? Molo au. Turning mikir lo, ayo. Nggak mau mikir. Jadi apala boru aha ma ho, Inang? Molo au nian na boru, boru Pardosi ma. Oh, molo goarhu si Basa ma dijou na boru. Jadi molo bapa? Molo. Ba molo tabungan do nian na boru. Kabar aku bereng tiba na leo na mekkel. Jadi ndang na arta na hubereng sian si Basa on, Oma. Alani. Ndang arta hubereng sian si Rosa on, Oma. Si Basa. Unang molo kau di kames. Keluar itu. Mani, mani, mani. Si Basa, ah. Si Basa, si Basa, si Basa. Yo, Basa, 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 Basa. Keluar oleh. Nunggu, nunggu, Tasya. Aduh, jatuh, jatuh. Aduh. Ho tu ning, aha, wajahmu tu sebelah sana do. Soalnya do, oke? Ndang arta hubereng sian si Lemari, ui. Masa lu si Rosa, ya, minum si Basa. Si Basa, si Basa. Tadi lu lari sia. Nama orang tuh ibaik buat. Basa. Alak jo inna amang ro parumaenmu sian Jakarta. Parumaen? Aku yang salah-salah dong. Amang Hojot. Alak jo ne. Hojot. Tapi nggak ringan jadi amang Hojot nggak pala tabunnya begitu. Santai. Pera. Direkam kau di kames. Ya, karena harus butuh publik. Ba, bodo nian na boru. Isong ma hita rap hita na dua. Hita ma bang alak mane. Ndang pola wai de. Apa pola? Bang, nggak mungkin ada beres main dong. Bang. Ada cetan. Ada cetan. Kasih tuh gimana namanya? Oh. Oke, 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 oke. Wah. Oke. Let's go for now.